Ik snack Platt, wiel ik bün to Huus mit Plattdüütsch opwassen, von mien Grootöllern weg. Un egens is dat en interessante Geschicht, denn mien Grootmudder, de weer ut Schlesien un de hett gor keen Platt von to Huus weg lehrt. Dat hett de eerst lehrt, as de mit mien Grootvader tosamenkamen is in uns Dörp. An allerleevsten snack ik natürlich mit mien Podcast-Partnersche Lisa von Party, Platt un Plüschmors. Aver dat gifft ok so en wunnervulle Instagram-Community un ja, un dor schriev ik un snack ik. Ik weet gor nich, wo faken in de Week, aver ik denk fast jedeen Dag Plattdüütsch un ik heff dat grote Glück, dat ik ok bi mien Arbeit, de ik för dat Lännerzentrum för Nedderdüütsch doon dröff, ok veel, veel Plattdüütsch snacken dröff. Mit mien Vader, mit de snack ik Platt, aver ik bün, dat mutt een weten, egens mit dat oostfäälsche Platt opwussen. Af un to höört een dat ok noch mal dör, un wenn ik denn na Huus föhr, denn seggt mien Vader jümmers: Oh, Meken, Meken, so maket wi aver nich. Dor hebbt wi düsse Problem mit de dialektale Varianz. Jung un platt ween, worüm schall dat denn nich tosamenpassen? Denn de Lüüd, de vondaag oolt sünd, de sünd ja fröher ok mal jung west. Wat ik för Plattdüütsch do, is eenfach, dat ik segg, ik snack dat un ik snack dat, wo ik kann. Villicht is dat mal blots een Woort mit Lüüd, de blots Hoochdüütsch snackt, aver de freit sik denn jümmers so veel un denn warrt dat fix en helen Satz. Un ik glööv, wat in us Generatschoon eenfach so en Ding is, wo wi echt achteran ween köönt, is Social Media. Wi sünd dormit groot worrn un dor sünd wi graad in Corona so tosamenkamen. Dor hett sik en richtige Community bildt un dat maakt een so blied, dat ik de Lüüd mit mien Insta ok dorto bring, mehr Platt to snacken. Un ja, mit us Podcast Party, Platt un Plüschmors kriegt Lisa un ik ok so vele leve Narichten. Un ik denk, düsse Thema Snack Platt, op Platt, snack op Platt över dat, wat dien Hart di seggt, un över dat, wat di an'n leevsten is, dat warrt uns allen för Platt bannig helpen. Ik glööv, an'n wichtigsten is, dat wi Plattdüütsch leevt. Un leven heet ja ok an't Leven ween. Un as lang as wi in us Öller oder jünger oder ok öller, dat is egens egal, dat Plattdüütsch leev hebbt un dat eenfach snackt över dat, wat us an Harten liggt, denn blifft dat ok in 50 Johr noch in us Leven. Ik glööv, för mi heet Platt snacken nich blots över Plattdüütsch snacken. Ik weet, dat seggt vele Lüüd. Platt snacken, nich över Plattdüütsch snacken, aver graad in mien Tiet op Social Media mark ik so veel un dat is so intensiv. Dat gifft mehr Plattsnacker, as een denkt. Un dat gifft even ok mehr Jung-Plattsnacker, as een denkt. Un wenn wi mit Social Media oder ok op anner Oort un Wies helpen köönt, dat de Lüüd sik ok sülver wiest, utwiest as Plattsnacker, ik glööv, wat beter kann dat gor nich geven.